ตอนนั้นเบอร์ดีกลับดีเนี่ยลุ้นนี่ดีเลยวะเนาะปีรูบี้เลยลุ้นนี่ดีเลยสรุปแต่นักกองลงทัวร์ไปอยู่ชัวร์ไหมไอ้ยังอีสปอร์ตเนี่ยเลยตัวดาทัวร์ไปแล้วไปปิดความเลยบ่สรุปแต่พอมาเราจอยไปได้ยังไงสุดไปไหมฮิรูริอาเราจอยไปแม้แต่เรื่องมันยังไอ้เจ้าเด่นจะรูบี้เนี่ยโนบาริอาเนี่ยไปพิบาร์สรุปโนบาริอาเนี่ยเนี่ยเลยเราดูเวียนี่เดียมาแทนไม่ดีไปแทนไปรู้เลยเก่าเนี่ยสรุปแต่มาดูฟิชเชอร์ไม่เนี่ยเลยมา
ဒါပေမဲ့တဖက်က vision မပါနေတော့နည်းနည်းလေးတော့ဒါ counter အနေပုံစံမျိုးလည်းပြောလို့ရရပါတော့ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ Mythic နောက်ထပ် first second နဲ့ third pick မှာဆိုရင်တော့လွတ်နေတရဆို clock တော့ပါလို့လွတ်နေတရဒါမျိုးပဲပစ်သွားမလားဒါမှမဟုတ်နန္ဒာဖတ်လာမလားတစ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်အဲ့တော့လောလောဆယ်ကျွန်တော်တို့ဒါဘာတွေပြပစ်မလဲဟိုဘက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့စနတော့ပြ Ruby Novaria ဆိုရဲအနေထားမျိုးပါ Ruby ကတော့ကျွန်တော်တို့ map မှာတေချာပေါ့ run ဖို့များတယ်ဗျဟိုဘက်မှာတော့ EHP တွေကအဲ့လိုမျိုးအားလုံးတွေဘာတွေ ban ထားတယ်ဆိုပေမဲ့လေအဲကျွန်တော် Tracer လေးတော့ကြံနေသေးတယ်ဗျဒါ Ruby DD Tracer ပဲ Ruby DD Tracer နော်ဖြစ်သွားဘူးတော့တေချာတလောက်ရှိပါတယ်အဲ့တော့မကိုးလေး carry လေး Juno carry နဲ့တွဲထုတ်လာတာဗျအစင်တော့ကြီးတယ်ဗျနော်ဒါ early game damage ပိုင်းဆိုင်ရာအရာကန်ချီကနေပြီးတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒါ magic damage တွေရရမယ်ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်စင်တော့ပြည်တယ်အဲ့တော့တစ်ဖက်ကတော့နည်းနည်းလေးအဲ့လိုမျိုးပြင်မှာ late pick ကိုနည်းနည်းလေးဆင်းတဲ့အနေအထားမျိုးအရင် esports ကစားထားတဲ့ဆိုတော့ကဒီပေါ့ဆက်တွေ hero ကဘာဖြစ်လာမလဲဒါမှမဟုတ် jury ပဲ jungle ပဲသူဆက်သွားမလားဥပမာ basha တို့တို့တို့ဒါအကိုင်းတို့ဘာလို့တော့ရှိမယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပါတယ်ကဲအဲ့တော့လောလောဆယ်ဒါဒီတစ်ဖက်မှာတော့ပြန်ပြီးတော့ test picking ကိုတော့ဒါ AI esports အနေနဲ့တော့ပြန်လဲပုံဖော်ရတော့မယ် basha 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 ကောင်းလေဒီ pick လေးနဲ့လဲပြောရမယ်ဆိုတော့first three pick ဒီမှာထွက်ရှိလာပြီတစ်ဖက်ကတော့ဒါ ruby novarian basha mythic နေနဲ့ကဒါ joy tresla နဲ့ carry ကိုတာဒီလို first ribbon မှာဘယ် pick ကိုပို့ပြီးသဘောကျလဲဒီချိန်မှာသုံးကောင်သုံးကောင် pick ပြီးွားတဲ့အချိန်ဟိုလက်ရှိကတော့ကျွန်တော်တို့ကလည်းအဲ့လိုမျိုးတွေ့ရမလားဟို jungle ရေးဘာတွေမှာဆိုရင်လည်းဘယ်လိုပြောမလဲသူအရန်လှုပ်ရှားလွယ်တယ် mobility ကောင်းတဲ့အဲ့လို basha တို့ဘာလို့လဲအဲ့လို ruby တို့တွဲလောတော်တော်လေးတော့ကြိုက်တော့ကြိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ AI esports ဘက်က pick ကိုတော့ dg တော့ကြိုက်နေသေးတယ်ပေါ့နော်မစိုးတော့မစိုးဘူးပေါ့နော်နှစ်သိန်းလုံးဒါထုတ်ထားတဲ့ drop တွေရကျွန်တော်ဒီ early ပိုင်းမှာတွေကလိုက်ချခြင်းချလို့ရမယ်ဆိုရယ်ပုံစံမျိုးလေးနဲ့တော့ထွက်လာတယ်သူချရင်ကိုယ်လည်းပြန်ချလို့ရမယ်ဆိုရယ်ပုံစံမျိုးတော့ပြန်တဲလာတဲ့အနေအထားမျိုးပေါ်တော့ရှိရပြဘာရှာကလည်းကျွန်တော်တို့ဒါ lane roaming gank in ပိုင်းနေလောက်ရတာမြန်တယ်အဲ့လိုပဲ join ရလဲတကယ်တော့ jungle ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်လေးတော့ဟိုအဲ့လိုမျိုး mobility ပိုင်းရတော့အားကောင်းနေဆိုရယ် hero တစ်ကောင်မျိုးပဲပေါ့နော်ဆိုတော့ budget damage နေလဲတော်တော်လေးတော့နာတယ်ဗျနောက်တဲ့ ban list တွေမှာတော့ကျွန်တော် angela တွေပါပါလာပြီ angela join combo တစ်ခုကိုတော့တို့ပြန်လဲဖြုတ်ခွင်းထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တစ်ဖက်မှာကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါလိုအပ်နေတာကတော့ roaming နဲ့လိုအပ်နေတယ်ပေါ့နော် roaming နဲ့ mid လိုအပ်နေတဲ့အခါကျတော့ဒါ angela ကိုဆက်ပြီး ban ထားဆိုတော့ထပ်ပြီးတော့ဘာပဲအောင်လဲတစ်ချက်တော့ကြည့်အောင်မလွတ်နေတဲ့ page ရောအများကြီးပဲဒီချိန်ဖြစ်နိုင်ခြေလေးကျွန်တော်တို့ပြန်စဉ်းစားအောင်ပေါ့နော်ဆိုတော့ city အတွက်ကတော့နည်းနည်းလေးပြန်တွေးကြည့်ဒီမှာရောမာလေးမထွက်သေးဘူးဆိုတော့လေ deck creator တို့သိရမလားအဲ့လို minotaur တို့ဘာလို့များကောင်းလားလို့လေအဲ့ဒီ hero တွေကကိုသာပုံမှန်ဆို ban list တွေဒါမှမဟုတ်လေ pit rate နဲ့မှာမြင်ရတယ်ရှင်းရပွဲမှာဆိုလေသုံးွားကြမယ်ဒီပွဲမှာအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဒါ hero အစ်စနပြောရတဲ့ဒီ tag နှစ်ကောင်မတွေ့ရသေးဘူးပေါ့တွေ့ရသေးဘူးအဲ့ဒီ hero တွေပဲထပ်ပြီးတော့ ban ဝါမလားပေါ့နော်ဒါစောင့်တော့ကြည့်ရမှာပါဘာလို့ဆိုတော့တစ်ဖက်မှာလည်း mythic နေပြောနေတယ်ပဲကြော ban တော့ ban ဝါပြီဗျသူတို့ choice ကတိုက်ကြရလေးတော့ကြိုက်တယ်ဗျာနော်ဒီနေ့မှာ basha ကလည်းအဲ့လိုမျိုးကြည့်ရမှာအဲ့လိုသူကနည်းနည်းလေးလေးတဲ့ထင်မှလည်းပါတယ်ပါတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့လိုသူတွန်းထားပေးမယ်ဆိုရင်ဒါ objective device through ဒါကျွန်တော် mythic ဘက်ကရနိုင်လားဆိုတဲ့အတွေးမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုလည်းရှိနိုင်တယ်ကဲထွက်ရှိလာနေတော့တိုက်ကြရလို့ဘာလို့ထွက်နိုင်သေးရဲ့ဒါအပြင်ရှိနေသေးရောဟိုပကီတိုပကီတိုโอเคကျွန်တော်တို့ဒီ Mythic Sea ဘက်က ban list ရတော့ကျွန်တော်တို့ကာကြာနဲ့ဒါ join တို့ဘာလို့ဆွဲမှာဆိုလို့လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒါ surprise pick တွေဘာလို့ဆိုလဲဒါ junior တို့ဘာလို့သွားပြီးတော့ ban လိုက်ချင်းဆိုတဲ့အတွေ့အမျိုးလည်းရှိရတဲ့ကျွန်တော်တို့ကာကြာတို့ဘာလို့ ban ထားတာနောက်ဆုံး last ban ကတော့ Pakito ပါဒါဂျင်းရဲ့ signature hero လို့ပြောလို့ရသူ့အလင်းနဲ့ဒီ Pakito ခဏခဏ solid ရှိရပြီးရင်သူဒီလိုမျိုး map vision တွေဘိုင်းဆိုင်မှာသူလိုက်ပြီးတော့မှာ battle ရိုက်တဲ့အချက်မျိုးလည်းရှိရပေါ့နော်ဒီ hero နဲ့တူအဲ့တော့ Pakito က ban ထားဆိုတော့ ESP မှာနည်းနည်းတော့ဒါကျက်သွားရပေါ့နော်သူ့အနေနဲ့ဟုတ်တယ်ချက်တော့ကြည့်ရအောင်မယ်သူတွေဘာမျိုးထွက်လာမလဲဆိုတော့ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါဘာတွေထပ်ပြီးတော့ထွက်လာမလဲဆိုတော့စောင့်တော့ကြည့်ရမယ်ဗျလက်ရှိနေထားမှာလေခုနပြောတဲ့ဖက်မှာတော့ကျွန်တော် EHP အတွက်ကတော့ Mythic ကပါပြီးွားပြီအဲ့တော့လက်ရှိဒါပြန်ပြီးတော့ဟိုးโอเค Harry ထွက်လာတယ် Harry Golem ပါနော်ဒီပုံစံတိုင်းဆိုရင်တော့ဟုတ်တယ်ဗျ Harry Golem က damage ကများတော့များတယ်ကျွန်တော်တို့ Harry Golem ဆိုတာမဆော့လို့မရဘူး Harry Golem ဆိုတာကျွန်တော်ရှေ့မှာလေဆော့ဘူးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ Harry Golem ကအာလီဘိုင်းတစ်ဖက်က Mass Man ဒီအာလီဘိုင်း damage အားလီနော်ဟုတ်အများကြီးမထွက်တဲ့ Mass Man ဆို Harry ကတကယ်ဖိလို့ရတယ်လေကိန်း Mass Man တွေတော့ကနည်းနည်းလေးတော့အိမ်မဆိုးဖြစ်စေတယ်ဟုတ်တယ်ဒါ Harry Pick ကဆိုရင်ပြန်လည်ပြီးတော့ AI Esports နဲ့ဒီ ESP ပြကြည့်မှာဆိုရင် Tamus တပါလို့လည်းထုတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်
ပြန်ပြီးတာမတ်ဆူထွက်လာမှာဒါဝန်တစ်ဖက်မှာလဲဘေ့စ်တီနေမှာလွတ်နေတာနာရောအော်ရိုရာလိုလည်းရှိနေတယ်တော့ဒါမျိုးပဲထွက်လာမှာတခြားတော့ကြည့်အောင်မယ်ဟုတ်တယ်ပြီးတော့ရိုမင်းအနေနဲ့ဆိုလည်းကြည့်မဆိုတကယ်ရလက်ဂျန်နေတို့ကျန်တဲ့ဒါမဘာဆက်ရာရက်ဖယ်လာအိုးဝါးโอเค ဆိုတော့ရဖလာရဖလာနဲ့တူတူနောက်ကတွဲလုံးဘာရက်ပြန်เนาะကျွန်တော်အချိန်မှာကျွန်တော်တွေ့ရတယ်လို့တက်တော့နောက်ဝဲကန်အနေအဲ့လိုမျိုးဒီမှာစတန်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဒီကျွန်တော်တို့ဟိုလီဘက်တစ်စင်ရဖလာပေးလိုက်တာမျိုးဆိုအိတ်စတန်တော်တော်ကြာဟုတ်တယ်နာမည်ကြီးတယ်โอเคတော့ကလက်စ်ဖေးယင်ကျွန်တော်ဘန်နက်တာပါဆိုတော့ယင်ဘန်နက်တာလေကျွန်တော်ဟုတ်တယ်ဖြားတော့ပြန်စောင့်တော့ကြည့်ရဆိ
me pongsan lu phit wa me Barrels ka ro EHP twa ma bi Ruby DD kain da so oh Ruby DD kain ya di di kaw ka join kyan ke so le aro di Mythic C ya ni thwat la drafting ya le yan strong le ta phat ka AI Esports ni le mobility yan kaw ne hero pa win ni pyo ma long wa sok kaza ni ya so di phwe ya de ke chi kaw hoh de no drafting ma re ya da a paw a pai ni de ma ho bak ka da ban di bak ka da pyan pit so le pongsan myo le na tin long wa ro jar a kaw thung drafting di ro pong pho la bi wa yi be phit par de aro K number 1 in game drama or da koma ma da live ma chi ni lu ni le pay drug ko pu tbo cha le so wa le jaru da pyo ke lu ya de bo no so da game number 1 pwe ni ya ro ma cha ke jaru in game ni ma saung chi ya ro ma phit par de khmyar ke jaru re game 1 le ko kasai ni tu tu twa chi cha da bo bya chu chu library ဒီ နေ့ နောက် ဆုံး เนาะ ကျွန်တော် upper bracket ပွဲစဉ် တပွဲ ဖြစ်တဲ့ upper fine နဲ့ ပွဲစဉ် တပွဲ ဖြစ်တဲ့ Mythic C နဲ့ AI တို့ရဲ့ game number 1 လေးရာ ဆိုရင် တော့ ဖြင့် ကျွန်တော် မကြခင်မှာပဲ စတင်လာတော့မှာပဲ ဖြစ်ပါ रे ခင်ဗျာ ဟုတ် ပါ रे ဆိုတော့ ဒါ ကျွန်တော်တို့ drafting အောင် တော်တော် လေး စိတ်ဝင်စားဖို့ ကောင်း တယ် ဗျာ အဓိက နည်းနည်း ဒီ Justin တို့ ဘော mid hero power မြင်းနဲ့ ဒီ Trisla ဘော ထွက်လာတယ် ပြီးတော့ ဒီမှာ မြင်ရတဲ့ အတိုင်း လဲ Rubidity SB lane နဲ့ match up ကကြတော့ ရင်းအနေနဲ့ ဘနီတတာ သူ အရန်ကြီး အဲ့လို lane phase မှာ တာဖို့ တော့ ကြိုးစားရမယ် ဗျာ အဲ့တော့မဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှင်တော့ကန်ဒီနောက်ကသူပါတဲ့ဂျွိုင်းနေဘာရက်စ်ဒီထရစ်လာပါဝါရီနဲ့ဒီရဖယ်လာရဲ့ဟော်လီဟီးလင်းနေနဲ့အားလီမာကလေးကကျွန်တော်တို့အော်ဂျက်တီဖိုက်တွေပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးဒီဂျန်ကယ်သွားပြီးဒိုက်ဒါမျိုးတွေပေါ့နော်အဲ့အားတွေများများများမလားလို့ဆိတ်ဝင်စားမိတယ်ဟုတ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီတစ်ခါတော့ဒါအပါဖိုင်နဲ့ဖြစ်တာလည်းပါတယ်ပေါ့နော်နှစ်သင်း
တော့ဒါเนาะကျွန်တော် grand final ကိုဒါဆက်လက်ပြီးတော့တက်လန်းမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါဘယ်အသင်းကမြန်ဆက်လက်ပြီးတော့ဒီ grand final ကိုတက်လန်းသွားမလဲဆိုတာလည်းထပ်ပြောကြည့်ရပါမယ်မက်ဒီစီကလည်းရှေ့တစ်ခေါက်ပွဲတွေနဲ့ပြည်ဒီတောက်လျှောက်ဒီပွဲဒီမှာဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တောက်လျှောက်တောက်လျှောက်ကို champion စုရပါเนาะဒီကြားထဲမှာနှစ်ဆုံးသုံးဆုံးလောက်ဒီရထားတယ်ဆိုပါတယ်ဆိုတော့သူတို့ champion တိုက်တဲ့စုကိုတောက်လျှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်အောင်မလားအဲဒီလိုမျိုးဒါလူစင်းနေထပ်ပြီးတော့ချိန်းလာတဲ့ AI Esports ကဒလီနာတို့ရင်းတို့ပြန်ပြီးတော့ပါလာတယ်ဆိုရင်အနေထားမှာလက်စွမ်းလက်တော်တော်လေးကောင်းလာပြီပဲเนาะကျွန်တော်ဒီ group stage မှာပြန်ရအောင်မြန်ယူပြသွားနိုင်မလားဆိုတာတကယ်ကိုစိတ်ဝင်စားဖို့တော့ကောင်းနေပါပြီ။ဂိမ်းဝင်ကလေးကကျွန်တော်တို့ဒူးမစ်ဖလိုးတွေပါတော့စပြီးတော့ပြရပြီ။အဓိကကတော့ကျွန်တော်တို့ဟယ်ရီဂိုးလိန်အဲ့လိုမျိုးအားလေးစပြီးနေနားနိုင်နေဆိုရင်တော့မနော်ကကရီလေဂိမ်းပို့တဲ့ရှင်မြင့်နေ။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုနိုဘာရီယာနဲ့ပြန်ကားရဲဆိုတဲ့အချက်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့စဉ်းစားကြည့်ရလို့ရှိတ
group stage mana dulu piaga bi dua bi. Betul ni memang dulu alih objective meyara muri. Mungkin time mana dulu ni alih objective five di mana. Sungguh nama muri sih deh. Time lagi main ni mana. Kalau dulu kiri dulu hero ini be. Dulu time piang lara muri sih deh, bukan? So draft index ayaro. Jadi di bawah ni orang jadi ni ni. Rafael Aubameyang pada mid season ni ni apa cai deh. Time damage ni matchup garo.
Yeah, Esports ni nelayan tamat ni. Cepat lupa ni. Mesti siapa orang tu di lagi ni dia beli tamat soin level tu lupa macam damage kat tatali niara itu mampar. Ali orang tu ni idol ni orang sama. Ada curi-curi di pada panjang ni macam tu level macam kiri dah. Tu lupa lujur ni idol tu lupa lujur ni pun ramu macam yang tu tuasa ini orang sama biar. Kerja ni nelayan idol lupa pun. Di kerja beli ngah ni nelayan tu ni soin idol ni kuma. Di kolej macam dia beli tena biar jauh. Ali macam ni ada damage yang niara. Harry ku biar. Eh Harry dah kerja dah pun. Harry ku yang ni macam tena lah. Harry dah. Ya, ayat ni kau nak game macam ni, dia ni, ni ni mesti sini ni, biar tabu tu, ni ni biar ni tu apa ni ni, biro di Ali ni macam yang lain biro di Bishan Wine ni, lain biro Rush ni, di Novaria bahu si ni, Ruby si ni, biro di jangan objek tu biar biro senji jam ni, dekai aman ni tu baku baku jam ni hisu ni jaro, fasi ayat aman tu kuat, ini amat tabi sekarang biro ni ni so ni dar ku macam si ni, cawan jaro, lewa ku mumi ni mac. Tapi tu dia test liri bahari, aku ti liri cah ni mah. Tapi me, cawan kain hai beli ya le, dah kain. Si ni dia tu jauh mulu. Tu redistribution ni ya le, si boy boy mah le, tawshau ku piata ke bida, si dia tu jauh mulu. Cia mah, tapi pasi ya mah le, ni dah terkuru si ya, mana? Oh, mekain ni di ahli game ah, AI esports dah tawshau dah pido anai game me. Erpa kan mesti siu family spin mah, bayu tawshau family pihon pin anai game mesuain oh. Di game ni mahu AI itu dapat anai. Elu mahu, di siya di wan pihon ke lu eh, mesti siye di kezahua dari, flow dari, daya mui pihon pihon jauh doa me, le game mah, tapi mekain mana ni AI baga bete mawai hama, mesti si baga kau mui pihon pihon cha mesuain oh, le game ni pihon jauh lah mesuain oh, mesti si baga pobiro tu baca me. Career baru, mana si alam yo HP based Ruby ro basharu, kau kau itu pilih yar ya. So, yeah, Esports versus Mythic Zero, yeah, best of three series game. Number one, I don't know how to do it. Low down, go Yashiro Laga, be the people. Oh, boy, the boy more of PS, yeah, no, so Vasia Chang and Edu, the Kang, join Chang, a little sub, you know, two yam, my people. I'm finding a qualifier, one legend, Rukanga, two year join, I'll be objective. Sorry, Adinu, Gongo, ready, UB, sorry, Adinu, Gongo, if you ship Yaga, you see it. Kusule, the Tinker, you know, Pubu, Kanga, I want to come a Lina, and a little Mima to Abu Shane, Chimaro, Ali, Nitaya, General Felane, Hiroba, Yam. Mina Tris Daru, kau kau ingin cari lebih jauh ya? Siapa lagi Ruby Ruby yang kapira itu? Mee, lihat tu fighter Muri di Malaysia bukan macam tu. Nenek dia kini saya mahu jauh. Adika range iya yo, aspek SD iya. Rafaela Tris Daru juga power. Kau kau ingin apa? Mungkin berdua itu. Biar di hari ini mah, dah siapa dah di one shot itu. Di mid mah, Tris Daru tain apa? Biar damage pun mian itu. Biar damage. Jadi dia cuma di damage. Kau kena lah, kan dia kan? Nalain lah, bye. Biar di boleh makan review jauh. Tu Amazon ni, tain apa? Alan sepeda ini bye. Nampak semua malam ni jauh apa ni? Udara tenen ni baik, biar biar cici aja ni, kan? Cici cia me, me. Tapi kan hebat kali, eh hebat sih. Kau ni pahal ni ni hati mah, ani kene amyaisi aja jadi, no? Ni kan jono hebat kan, tapi biar cici macam macam. Rafaela labu time macam ni, hebat kan, jen dah mahu biar. Jono, ni jadi ni kan, tu dia lusi manfus dia biar, crew dust dia biar, cuma damage kat amyaisi, kan? Tu dole me. Alam itu di yang ini time pun banyak ada cerita mesti lah. Tuh mo Ruby ni Nubaria. Ruby ni tu macam choice kalau Ali ni mana pun boleh sih. Tapi lain itu aku sudah tak mahu. Di sini tu Nubaria lagi bimla. Tapi mahu Nubaria lagi solution. Jadi Ali dari nenek saya bukan memang. Harry pun Nubaria lagi solution. Lagi ni tu di begini time dia sudah buat sesuatu yang tidak dilakukan lah. Tapi macam lagi macam orang orang macam tu. Ali dah yang ini dah memang dilakukan tu. Di macam apa? Kira di jauh kira. Kira mahu. Apa perkara fine itu dah leh dijawab mana. Tuh nanti tu ada lagi grand fine itu tak cina so ni ramah. Lawan di game nama orang mana? Yuki mampir ya, wene. Nama ni dia yang lagi. First ada pola lagi, so wene ramal di first ada. Benda ni saya biar yang kita ambil sorang tapi yang cia wau. Let's have your light up, kena bila bersih. Tuh tak tahu liu kain lah. Play kalau pihon pihon jasmin. Pihon itu nak kena bila tapi tuh tadi demi si jare makan. Nama lo light up, bila tuh bi demi si jare mampir. Tuh tadi tuh yang ruby didi. Play kalau nama guna le ni ramal. Yuki caya wau. Tapi ruby demi si demi pihon kena nama ye. Pada bila demi si jare mampir. Yuki yang sepiu. Caya ruby bila liar. Pihon Ni ada kumpul Juno, pakai damage tetap dia pini ini be Juno. So flika lelo, kau mungkin dia tu matong dia kau no jani badi le. Lama dah flika terlalu dia pilih ajar cerita tu, betul sih ni cuma pilih ajar. Di kalau hero bawa ajar cerita, twist apa jangan siang pilih ajar cerita. Baru ya kau mungkin dia tu yang movement ada. Ali asyik buat tu buat tu, no. Lina ni ne movement tu ada punya duri. Melayu ni jangan skamish tiba. Tu yang movement cerita terlalu aji pagi. Jadi siapa le black? Lepas itu yang ni, fahamari, nama ni dekat bahasa Arab tu ya di, tapi break ni baca cia over tu. Di jadi orang jauh tak ikut berdua tu. Ken ni ni ada, fahamari, bahasa tu tak sama tu, mesti dia. First ada orang, dia macam PS tau, PM dia pau dah ada, tapi nak lihat tu ya ni. Yuki di bahari tu, bukan yang dia pilih lah ya, sebab dia lebih objek dia Yuki yang lain dah, so dia. Kunci ni dia orang nawak orang dah. Orang tu Yuki yang pilih dah dah mana, tu yang cari yang tina ni ni dia perlu ya. Kau ni gengi ni, jangan saya ni gengi ni, nampak objek dia dia tak biji ya, cia orang mana. Eh bawa belau di PM dia kuawam leh tu, tak cia. Justin, dia orang wenai tu, lihat dia ni. Kalau dia kau ni, penny tu pilih lah orang, lihat dia cakap dia jual, sebab dia ni dia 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 macam, dia orang lain sebab dia tu pilih. Mereka juga PS, kami cahaya jangan belajar dengan orang
ไม่ใช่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 ไ
Elijah. Kami akan kena agak berdarah. Tapi terima lalu sih dia tu tiada tiada. Dash dia, jauh jauh yang itu. Jadi itu yang kamu nanti mulu. Diga. พี่ว่าสเตนเอฟฮอลลี่เป็นอินเซอร์เราเว็บบาร์เลยไม่ได้ซีนี่นะกูเล่นแค่หมดนี่นั่นเรียกแค่เนี่ยพี่ฟังชีเลยสมัยผู้ชายเนี่ยเดชที่ออกมากูเล่นวันยันได้หัวเต็มหมดด้วยหมดเลยสรุปการีโอเราจันรู้แล้วพี่ไม่ได้รู้ซ้อมเลยดีเจมาแล้วพี่ไม่รู้ชีวิตด้วยเช่นเราทริสไลฟ์เพนดิโซนี่จันรู้ยันอีเอฟแบบยาวเลยสุดเลยดีท่าพี่เราไม่ดุยาดูกูได้แม่พี่ยังซีจ้าดูกูได้พี่ยังจ้าตัวไอ้พี่เนาะอะไรพี่เลยพี่ยังจ้าเลยชีวิตพ
damage damage define slap now find a balloon ရှေ့ရောက်ဖရန်လိုင်းမကောင်းလို့ရအင်းအီးစပေါ့တပ်ပြီးတော့ပေးလိုက်ရတယ်အဓိကအားလေးမက်ချ်မှာတော်တော်လေးကောင်းခဲ့ပြီသူတို့နေလက်ရှိမှာကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးအကြည့်မယ်ဆိုရင်မိတ်သီးနောက်ကမှာ2.2 ကြီးရောဆက်ပြီးတော့ရှိလာပြီဗျာဆိုတော့ဟီရိုကီကရောအရင်တိတ်မကောင်းဆိုပေမဲ့ရူဘီဒီဒီပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ရူဒီယံအမှန်မှာပြီးသွားပြီဆိုတော့တစ်ဖက်ကပေးမယ်ဟယ်ရီရဲ့ဇမန်
But as soon as I'm going to achieve a solution, frontline pressure, be out, and go to your corner, but I'm not going to. But they separate you to our chain in Yuma solution, or with the CR, DCO, Gongo, your Queen, you drive. Adiga, Spain champion, over Stanley Lowe solution, and join the Divine Beast champion, knock up backline and winner Chima. Ruby like Madara, who's not the Java, Tijare, Harry to Nubari already, can you beast damage to him? Yeah, I can't have it. No, be a deep one, but Nancy, Jamal Kangania, Lina, who did you know? Not only your vision, buying a damage period at a hero that summons and any aggressive sense, and you really put P-Lime is not common in it, you know? Often, I'm a lay, no, and then you need our love for Ligana, your pain, I'll be a little damage, the majestic penny, so that it cannot be either number Juno, Napoe, damage, be that a Jama Juno Savio, Chavia, and my Yepa, your night being a damage, the Jama Jessica, and look at the Julani, and we didn't look at the Julani, but did it. City, he did the Jama and a McCann, Taylor and Nidama, a little bit damage, the Jama, or political, or Taya like it, and a Malina Napova, and I need a Kayama, Totalio Miani City, he have been a Jama, or so even my leader, Tapio Tawa, Vivia. No, you're getting that all over. แกเจ้าชอบสุดยอดปีนะแกได้ไข่ได้ทุกคู่บ่รอเฟิร์สโลว์ก็ปอล่ะอีกอ่ะนาวแคปทุกคู่อ่ะแล้วปูอยู่นะเต็นจ้าเลยมาจีบล่ะนี่ทําอยู่ผิดล่ะไอ้นี่ก็เอาเลยไปเชื่อว่าเจอเราฟรอนท์ไลน์ก็ไม่ได้มาอีแอนโดนลิกอนเลยเปียอาลีไปได้ชาร์จเลยเชื่อในมือมาดีรูบี้วันนั้นมีรูบี้น้องก็ได้บาชาไลฟ์อยู่ได้กับมีรูอีอะไรมีรูสแมนฟูสเนี่ยเจ้าชอบปีนี้ได้ไฟน์ได้ลุทูร์ได้มีรูยังก็เลยทําให้อะไรสเปย์กงตัวมีสุด
di Greece stage ku pian chi me so na single game plan ne tru ra di best of 3 series la ko da ka le phyak khae ye tin myu ya so ro ai ne ne le early to mid lo potential yo la le chi ne myu ma tru now the objective fight di ma ro tap pi lo ja lo lo ma phit do hout de di chong ba de 3 ku law ma hero ki di pian pi lo pe la ya di da de pian pe la ya di no da de chu ne ngel li pian pi lo pe la ya de ja ye ma no now 3k so ro di de pu hero ki di a myai pe la ya ma di now defend ja ye ma yan ha wa pi lo pian lai pu do tor tor le khak khae twa nai ne be no Now we gap ก็เลยจรเรา 3k แล้วสรุปโดยตลอดตีตาเลยเนาะဒီမှာလဲဒါ first floor ပြေးရဲဆိုတော့တာဝါရှိလေးမှာသူတို့နေထပ်ပြီးတော့ဖြုတ်ဖို့မရတယ်အဓိကလေကဲတရားကြီးရမှာလေကဲဒီ AG based hero ကိုကရီးယားကောင်းကောင်းဖြစ်လို့ရရပြဒီချိန်မှာဘာရှာဘောကလည်းဝင်လာပြီးပြန်ထွက်ဖို့ခက်တဲ့ hero မျိုးတွေတော့ဖြစ်နေတယ်ပေါ့เนาะအဓိကသူတို့ဒီရူဘီရူပါကိုခုနကလို့ဆက်ဝင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေဘက်လိုင်းတွေကကျွန်တော်တို့ဒါဒူဘာရီရောဟဲမစ်တို့ပြန်ကြည့်ပြတ်ဒေတာတွေလည်းတွေ့ရအောင်ဆိုတော့အရင်ကစကြတော့ရတယ်ကြွားပြီးစမ်းမြေတော့အုံးချပီးလိုက်ဒေမေ့ချ်အော်ပြန်လာအောင်မလားပါတယ် 3v1 ကတော့ carry twist up into the middle and damage to be like damage to be like damage to be like Justin ဒီအော်ဘော်ရောအရာအီးစပေါ်ပြန်ပြီးတော့ဒီဖိုင်ရပါဦးမေဂျူနောကဂိုးလင်းစတက်တောင်မှာထွက်လာပြီဆိုတော့သူဒါမေ့ချ်ကဒီချက်ပူပြီးတော့များလာဖို့အတွက်ပဲရှိတော့ရတယ်ဒါမေ့ချ်ဆိုတာလည်းသူတက်စပီးဘိုင်းပါလေဒီချက်ပူပြီးတော့များလာတော့မယ်ဆိုရင်အနေထားကိုတစ်ခါအရာအီးစပေါ်နေနဲ့ဘယ်လိုမျိုးပြန်ပြီးဒီဖန့်စစ်နေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဆိုင်ပြသွားမလဲထပ်ပြီးတော့ကြောင်းကြည့်ရမယ်ဗျာ
ဒီကဘာရီယာရဲ့လေကင်းပုံနဲ့ရှိတယ်။နည်းနည်းတော့ကျွန်တော်တို့စောင့်အောင်မယ်။စောင့်တော့စောင့်။ဒီကလည်းဒီဖက်ကလည်းအဓိကကျွန်တော်လည်းပြန်ပြီးအချိန်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရဖယ်လာတော့ပေါ့ဖြစ်နေပေါ့နော်။ထရန်စလာဖန်ဒီဇုံတို့ဒီဂျွိုင်းတို့ပေါ့ပါတယ်ဆိုပစ်ကော့ဖ်ကတော့မဆိုးဘူးဗျာ။ဒါပေမဲ့ဒီမှာလည်းပြန်ဖြူလို့ရတယ်ဆိုတော့အဒီထားမျိုးရှိတယ်။ဘာရီယာဒီလည်းအဲခ
Ali tu mereka ada sabi atau talaga ni. Tapi me, no, tu mesti siye. Tapi ukuran itu strategi jaya macam biar cakap dua ni dah cukup malu. Yang e-sport ni dia jauh tu jaya macam tu tengok ni, nampak bi. Biar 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 ni dah cukup. Kalau belum dia kau, biar biar defend dia lebih. Kalau belum biar biar kamu main ni tengah biar macam ni sorang. Tapi dia ciao ni ber. Kerana Harry sura lagi tu ni kau ni biar biar cakap ni sura change ni. Harry kau change ni, ni tak cuma dia sabi atau lain ber. No, tu kau tu defend ayat ni biar lu lain. Damage kau ni yang luar kau ni. Tapi me yang e-sport you dah hero tu tolong memang out. Tapi kau di junior biar biar damage memang itu lah. Change itu mah, kanali itu mah, bukan biar biar pihak tua lu yah. Eja macam ni baga leader ni nenek itu aro position apa, biar biar sama macam ni dah guru sih, bukan. Ali mana nenek sah biar kuala kuala gay, bukan. Elo kuala ni dah hari tu baga yang e-sport ni belum biar biar team ni suara tapi biar cia. Nega junior baglane masih ya cipta, jono rubidiru bawa yang ini jono nenek fana awasai dia cini mah, bukan. Pini tadaru bahasa rubidiru bawa mewah, kuna ada macam tu, saya ni ada macam, pada sah pun memang jono simpi dia. Alam mewah, junior jula mewah, rubidiru biar kita kahaya four belum, abah one by one two ini, kan? Yang ramal pini tadar damage, yang ni ada final blue, tapi nak dash damage, jom share down ke? Baiknya memang lagi sebab damage yang ni ada, dah show pilih lagi jadi kau kerip yang pilih malah, tapi jauh dia. Auto range malah four by five, trisla penalty zone, chest pen ada rubidiru penalty damage.
ยามยาเลยว่าสมาร์ทโฟนนี่เอามาเดี๋ยวจะมาเปล่าเลยอะไรจะไปได้ไงนอกจากพี่ว่าจูโน่โฟนนี่อะไรใครจะดูมาจานี่ก็เป็นทรีแมนสแตนเอามาจานี่ก็ทรีสเราพลัมทองละแต่ไม่ใช่หรอกนอกจากไฟนอลบลูพิลล์ได้ดามิจอะไรไม่เป็นแบล็กแลชนี่ก็เลยการมาแจ็คสันทัชชัยเนี่ยเป็นไอ้ยาอีสปอร์ดีโลยาชิโนบุกองต้องคุยกันกูรอไปเซ็นท้ากันมาบีแต่ไม่โอเคนี่เนี่ยพี่ยามีทัวร์ลากันเลยสวยแต่ยังไงนะดูมาหรอดีโลทรายมุดว่าบ่เนาะไอ
ดาเมจเนี่ยตัวนี้ตีจ้าแกเลยส่วนนี้ทำอยู่จนเราทราบอยู่ด้วยเลยอ่ะพี่แล้วแกมาเลยแต่ทริกเกอร์กูเรียนเราดิชิกันไม่ได้ซีดูนี่เลยเกมมาวันนี้ลิทมากจะรู้เป็นเฮริอาซาเชียดาเมจอยู่กองกองอยู่แค่นี้อ่ะจีนเอาคุณอะไรเอาเลยมิวนี่เดี๋ยวฟูดาเมจตัวอะไรใช่ไหมเนี่ยแฟนเล่นเวียอะไรใช่ไหมกระวีตเกมเปลี่ยนนายแมสรู้เชียร์เนาะจ้าตอนนี้เนี่ยส่วนอันนี้เรื่องชีดายเนี่ยดาวนี้เนี่ยสู้เองเกมเนาะดาเมจตัวดู
ဘောတယ်ဒီလုံးဝတန်တာဘက်ပြီးကိုရင်းစတက်ပြီးကိုရင်းစကိုက်ဒီဒီမိုဟန်တော့ရောဒီလုံးဝအိုင်ယန်ကိုတူတေးချလေးဆွတ်ပြီးမှဆော့မှရတယ်နောက်ဆုံးခဏပါစီလို့မရတော့ဘူးအလောက်ကြီးကိုကျွန်တော်အိုင်ဒီယာလိုအပ်နေပြီဆိုတဲ့အတိုင်းနဲ့တစ်ခုမှမသိစီသူတို့အနေနဲ့ပြန်ပြီးဒီဖန့်ရအောင်ဒါပေမဲ့သူတို့ကလည်းမိုဘိလတီအရအောင်ကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းကြီးတော့ဒီဂျွိုင်းဒီဘာနဲ့ပို့ရ
ဒီချင်းနေထပ်ပြီးတော့ကြားထားတဲ့ကြားရဲကတော့လက်တွေ့အော်ဖိုင်နေပါပဲထပ်ပြီးတော့ပြမှာလားဒီတော့နဲ့တူမဲကတလင်းရောစပြီးရလိုက်ပြဒီကလည်းမင်းကလည်း16မိနစ်ဆိုရဲတိုင်းလာဒီခုမှာဒါခရီးဝေးဒေမေ့ချ်တွေရောနော်တော့ဒီလောရဲ့ဒေမေ့ချ်တွေပါနေရဆိုတော့ရတယ်မဲကတလင်းရောစပြီးအရင်အစ်စပေါ်စရရတယ်ပုံမှန်အိုင်းဆိုတော့မက်သစ်စီကခုနပွဲသားနေတဲ့အနေထားတခုမှာသူတို့မဲကတိဘပြန်ပြီးရက်ခဲ့
ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုလုပ်ရမလဲ။ဒီကဘယ်သိစီနေနေရလဲ။ပေးကောင်းအရာတော့ရှိတယ်။ဒီကနေလည်းသူတို့ကမီလီဟီးရိုးအရမ်းများနေဆိုတော့ကျွန်တော်သွားပြီးတွေ့ရတယ်။ရဖရီလာဆိုတာလည်းမကြည့်ဒဲမေ့ရှ်ကတည်းကမရှိဘူး။နောက်မှလည်းကရီးတကောင်လည်းရှိတယ်ဘက်ကလိုင်းကို။အဲ့ကရီးကိုဖြတ်နိုင်လို့ရှိရင်အရန်တော်တို့ကကိုယ်တိုင်ချက်ပြောင်းဝင်ကုန်စီ။ဘာလဲရီဗျူချက်ထရိုင်းလာဝင်ဒီကဘက်
ပါတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခါကိန်းတွေတော့ချန်ရှိနေသေးတယ်နောက်တစ်ခါကိန်းတွေချန်ရှိနေသေးတယ်ဂိမ်း 3 တွေဆက်ပြီး